Namala di Viridu. Yamushakalenda and the young woman. Namala di Viridu. Dear Atanya Kumvako, Dibi Baraduma, Tenamari di Bibaraduma, Dibi Baraduma, Tenamari di Bibaraduma. Nala Alatala Somako Tetiana, Moyu Kumvadiana Tayana, Kobakumvako. Aniki. Awa. Ati. Transi. Ati. Transi. Transia. Awa. Aniki. Mba. Niki. Mba. Asu man fana ibulu ni. Usem firale. Ye men kele mun. Ye inkela asu man di. Wala. Ni inkela ya min kan. Ni ka enti an embararo te ka la tilila. Parce que kalo samali te. Mais telema e bolali. Telema babo. Ura soro mbutun sire ne usem fira menna jarani yembulu. Donc ora soro kende ko tumate. Ndi se menda bena. Kata kadi dema faida wele ko mi bra kende ta kadama parce que ante tula samaro telema e bolale oda so usem fira ko gbelma ne do kalon ka fo ko me tono min dilande dema a dilanna demba yama kabo donc wole ni wole nyira ni wole kante awa ni la kuma la me afo en fola e du demba tiliye ya kelnya men kan ya kelnya men kante nya baro kelan dunyo yana kosobe malo sene ni min ko ni disi ala men na ko ni ya kelati ale mo sema yi mai kala nya falan ko ya kelati ale ba nyinte kende ko tetularo ndo ka autonomy ya ma be nde ngena nde ka kuma ya min ka donc wule awali mba la lili kanwo e kana kururo fi ni to fola de mbatili nyana hal ko amber se kele ko mi ya kelnya men kan den do mani liye balu munan fam malu soro na telemaro nyani mamma luti kakan kadamunu fen la jako nyumake kala mara fen seni mankondo kaluke dembati ni musokono ma ni denindu damunu fendi makafudi telemaro fande bo ali nali na damu nike nde feka ko fola zoom les enfants la main sous
ka follo den karo woro ka se karo se yimma ala sadika kan kala basanya nyu mamma den labalu ni ala sadika kan kala maya akana la wonsembake sa akana uya kuyerima. Sa tête coupée. bendu keni bendu muso njay be fula la lili kan dondo le mbolo ka fo jama kema ani jama muso mai anjina damun fe mila yala ko mi gusen frala ka wulu ka mbala ja ka bunde ka mun ke tasa sene mandu kondo ou bien classe du kondo kala mar yoro fando mir ke jorla kandanini munna anyo kela e kala gusen frala ni se misal taloma sama ndo gusen frala ko no ma mais telema babo gusen frala ko no ma no yante. Donc anji wuse alaja wuse fira alaja la wulo hal kuna wuse fira ko balera wati mina andi se ala bara la watula nde nyuma la kan fana anna bara be ka damira damun fe na damma damunu ko fela ka be kesene yaro an kana safuna masenna an ba safuna do mbulu la de bulla ko dia kan bulla ko jisene manna andi damunu ki amba ban fana ka safuna dola kala ko jisene manna fana uran na kende ala kanna nde nyuma la kan fana an kana gusen fira bo na damunno gusen fira tono yala min kasiya wole yakela hali ande bara benduya anako do yambulia ka jira ko gusen fira ko tema na kuri ayi tono balela an na balu kono donc on yole fara bendu keni bendu muso yi ka fo dunia keni dunia muso be nema lo dibiri dubu nye kambere yake nyengu velo nema lo dibiri dubu nye muso kelenda ne yengu vefu nema lo dibiri